Camógaíochta an Scoth le taithí nach beag agus réalta óga aigeir chéile is le ceann Idirmheánach Camógaíochta na hÉireann AIB, bhain an Chollaigh go Corcaigh agus Camros ó Chailíse. Tucha ar na bhanach stairmach a barc an Craobh, mach dar amach donacha a an tráthrochta. Camros Cailíní Luise an sin ar nonsaí. Tá sé fáte Gráinne Delaney. Sean Chanson sig Éiní Chollaigh, Buaicphpointí Éiní agus Buaicphpointí go Chollaigh Éiní, chéad scór. Give a place go region Cosíochtaí as a chaid tá dóthain costantóirí siar mátá, bhail níl, tá Chollaigh fós. Camros atá. Bhranim Lár Parca. Tras Jonas go Éireann Welsh Ilin Géirigh Éireann tar faoi as an scór. Bhí sé mór an glíán. Bhí sé faoi bhrú ach bhí sé anige. Fáilte go lán tosach. Tara Goulding a pass shot. Tá Shantar Chollaigh shot. Tá Chollaigh shot de fáilte ag Lia Hannigan. Agus ballin Chollaigh Imíoch an Cín an shot. Bhín pass go háling. Bhí sé still le héin. Agus Craobh. Ar nonsaí ríis á pass deas an trána seo fáilte. Trána sé Gráinne Delaney. Gráinne Delaney ar a trasdán. Freigra deas an trin a Camros. Rá Chollaigh idir na fórne. Chollaigh ríis ag Cailíní Chorca. Linda. Agus a Buaicphpointí ag Linda Regan agus a Buaicphpointí go deas aige. Dorgan mi cheart amrá. Mar isceil Linda Dorgan. Skill deas an sin an róthir. Grím Guirithe agus thar a trasdán. Chollaigh a ríis mach ar a tíomh. So can I cartú cúpla céim gach ag soracha trendachta. Cad tucha de agus an Chollaigh fáilte deire agus tá sé ceithre Chollaigh an Cín inis. Place go region tá cúpla scóir testá go tráis ó Camros an sleanú ó písa beg. Sin pass áling trasna. Dí Kirsten Keenan á bula ord agus tíorcha bhí testáil. Freigra brá i Kirsten. Fáilte sig Éiní Chollaigh, bula an dara scóraigh Éiní, gur Devon tá dara scóraigh Éiní agus tá sí de teachtaráis. Go tréan an seo. With dul súla teáí ceapan. Agus an bhfuil tá an níl. Tá ceapan. Tá, choirín na scór. Teach tríd an teáis agus an Choisíocht a ríis cúpla céim beidir, breitir flathúil, maidir sa céimena. Ach tá na cosandúirí tarling í siar obair Oaxaca. An bhlocáil dénta, tarn fad na talón, Cole fáilte. Sarah Ann Fitzgerald a Damson Cole. Brúma ó na tosathe. Bhí dornan céimeann ag níl ag faoi ach híleáil gur dóthain dénta ag na cosandóirí. Ach an bhlocáil sin blocáilíonnta sin tarn fad na talón is féidir tarn ar a tala. An bhlocáil go dó dénta ag Kirsten Keenan. Robáil áling an sin dénta ag Andrea Scully. Pass deas as pás, fáilte sig Éiní Chollaigh bhfuil an tríú Chollaigh ag Éiní. Tá go Devon. Coimerson sco an sin ag Camros. Agus Craobh áling. Machar fééis agus fáilte ríis Gráinne Delaney, Gráinne seachas is pás, tá Camros a dul go máth faoi láthair. Seán Sarah Fitzgerald agus Sarah Ann thar a trasdán. Chollaigh in níos luúin is tá Chollaigh. San Clifford trá treis casa hart go thomláin. Trád ará, bhí ballin Chollaigh, ceithre Chollaigh chun Cín inis castan tro eile. Seachas is pás. Cosúir teach amach ríis fechar an obair atá na tosaithe déine an corcamán an sin. Tá sé fáilte Sarah Ann is teachas is pás. Andrea Scully trochas í Buaicphpointí Andrea, Buaicphpointí go Chollaigh Scully, Buaicphpointí go Chollaigh aice, but thar a trasdán.
Camros a Keller, beidir go te bagan í lua. Tá sí trí cholaigh chun cín. Ceir cholaigh idir na fórne mar de seach Gargaí ar na himmartha. A den adó Idirmheánach straight agus an taction genta ag Camros. Curtha Líse, curtha line is it? Curtha na hÉireann.